Мадыр аалда пӱдірілчеткен тигірибтің тигейлері турғызылар кӱні чуртағҷылар азынада пілгеннер. Аннаңар кӧрілген тусха аал ортазында улуғ-кічіг чыылыс парған. Хайди за, пу кирек тиксі пӱдірігнің иң нандырығлығ халығларының пірсі. Тигіриб ікі тигейліг полар. Крестіг куполларны ӧнетін чахы хоостыра Волгодонск городта иткеннер. Прай тоғыстар паза чол хорадығлары спонсорлар ахчазынаң тӧлелген. Куполларны кӧр салғабысты. Чӧрібісті, кӧңнібісті толғал сыххан істібісті. Харах чазы сых килген, ӧріністіг. Прайлары пос-постарыбысты кӧрібіс, кӱлізібіскебіс, но харах чазы, хайдағ ӧріністіг харах чазы іскен. Аннаңар сағынчам, пу церковьпіске андағ чахсы чуртас, ӧрініс сағылар. Хан тузында Мадыр аалда тигіриб пар полған. Хакас чирінде христианнар киртінізін тарадырында ол улуғ хозым иткен. Совет ӱлгӱзі турыбысханда, тигірибті чаабысханнар, анда тізең клуб азыбысханнар. Че чонның Худайға киртінізі чох иділбеен. Аалда наа тигіриб пӱдірердеңер чоох ӱр тус парған. Че кирек орыннаң пылтыр ла тибірен. Пӱдіріге Мадырдағы пос киреенең айғасчатхан кізілер чапсынғаннар. Куполларны идерге илееде кӧп ахча, 450 000 салковай киректелген. Ағаа хоза чол хорадығлары. Ахча чоннаң чыылған. Спонсорлар табарында Таштып аймааның устағ-пастаа чахсы полысхан. Прай доставканаң хада киліс парған 1 миллион чарым. Иди піс ам, наверное, пу чыл уже маңнанмаспыс, анда надо и пу утварь, я, и, ниме, алтарь прай, ниме, пӱдірерге, ну, в общем, ол тоғысты уже 15 чылда піс Агричтің ол тоғысты апарып отырбыс. Мадырдағы тигіриб пӱдізі хоостыра храм. Ағаа епископ Амфилохийның ады пирілер. Ол ызығда полып, пастап Мадыр, анаң Аңчул аалларда чуртаан. 1937 чылда аны политика репрессиязына тартып ат салғаннар. Мадырда тигіриб тың кирек тіп санапчалар чуртағҷылар. Киртініс чонны піріктірер, хомай киректердең арачылир. Пістің олғаннар, ам ӧсчеткен олғаннар, пасха наа чахсы чол табарлар постарынға. Арағы нимелерні тастирлар. Церковьсер чӧр, Худайға киртініп, чуртастарын чахсы идерлер. Храмның пӧзі 14 метр. Аның алтын чайындылығ тигейлері Мадыр аалның кӧрімін сах андох чазабысты. Тигіриб пазағы чылда чарыдылар.